Bonsoir. Alors, naître au monde est d'une épuisante splendeur. C'est une citation donc d'Édouard Glissant. Nous vous avons donné rendez-vous aujourd'hui à un jour de naissance. Nous avons voulu célébrer cette naissance au monde, celle d'Édouard Glissant, mais aussi la nôtre, à travers cette parole poétique qu'il déroulait tel un long fleuve qui grandit de tant de limons mêlés tout au long de sa course. Nous vous invitons ce soir à traverser ces paysages, à vous imprégner de ces matières vivantes du monde qui nous aident à résister à la pensée de l'Apocalypse, disait-il, et à palpiter du palpitement du monde qui est à découvrir, enfin. Ce matin, nous avons inauguré la promenade Édouard Glissant sur les berges de la Seine. Et nous avons lié cette soirée à cet événement. Pour ces deux événements, j'adresse un grand salut d'abord amical à celles et à ceux qui nous ont rejoints pour dire la parole d'Édouard ce soir. Greg Germain, Victor Laszlo ce matin, Sophie Bourrel, Vera et Rudy Bord, Thierry Roustan, Hugo Rousselin et Lolita Monga, Daniel Gabou et Laura Clausel. Et aussi, évidemment, le trio Mahagoni qui nous accompagne souvent. Donc ce matin, nous avons inauguré la promenade Édouard Glissant qui est adossée au musée d'Orsay, qui avait récemment accueilli une autre vision, celle de ceux que l'on avait appelés les modèles noirs et leur regard invisible, dans une ligne d'horizon de cet archipel de la Maison de l'Amérique latine qui était cher à Édouard Glissant. Et puis nous nous sommes laissés aller aujourd'hui au fil de l'eau, à peut-être un renversement des regards. C'est alors que le cœur de Paris s'est épaissi de perspectives nouvelles. Notre promenade, ce matin, s'est mise à couler avec la Seine sous les passerelles africaines de Léopold Sédar Senghor. Elle a hélé l'autre rive, le quai Aimé Césaire, d'où se sont mis à souffler les grands vents de la mémoire des Tuileries. Ainsi, un autre triangle s'est ouvert devant nous, un autre commerce a pris sa source ici, celui des mémoires partagées et des nouveaux lieux, je l'espère, de naissance au monde. En ce jour, donc, du 21 septembre, jour donc de naissance d'Édouard Glissant. Tous ceux qui ont connu Édouard savent que l'idée d'une promenade lui aurait particulièrement plu. Un lieu propice aux errances fertiles, aux drives tranquilles, comme celles qu'il faisait avec ses amis poètes dans les nuits de Paris. Il disait qu'ils se raccompagnaient les uns les autres jusqu'au petit matin, sans avoir vu passer le temps. Les fleuves et les rivières ont toujours été présents dans ces poétiques, comme les éléments du paysage qui dévoilent leurs sources tout en s'en éloignant, et qui symboliquement nous proposent un rapport à nos propres sources, à nos origines, qui ne pourrait se faire autrement que sous le signe du mouvement, du renouveau, de ce qu'il nommait le vivant. Fleuves et rivières nous ouvrent, depuis Héraclite, qu'il citait souvent, à cet imprévisible du monde, ce chaos fertile dont il faut cultiver l'appréhension sensible, le saisissement, plutôt que de sombrer dans les gouffres d'une pensée fermée et fertile. Et fixe, pardon. Voilà. Alors, je crois que ce moment, ce matin, et peut-être ce soir aussi, donc, nous permet maintenant peut-être de voir ce que Paris a suscité
dans le cœur du jeune poète et qui nous semble toujours être là jusqu'à aujourd'hui. Je le cite à nouveau. « Paris, au cœur de notre temps, reçoit, déracine, brouille, puis éclaircit et rassure. Je sais soudain son secret. Et c'est que Paris est une île qui capte de partout et diffracte aussitôt. » Je remercie la Maison de l'Amérique la Maison de la Poésie qui nous accueille depuis très longtemps. Et je remercie aussi Olivier Chaudenson. Nous faisons très souvent ces poétiques de résistance. Et je pense que les voix... comment dire, bon, il y avait un morceau que je n'ai pas amené. Oui, je pense que voilà, ce sont ces moments où les voix se relient, se relaient, où nous nous accompagnons, je pense. Et voilà, je vous laisse passer. Je ne sais pas comment conclure, mais en tout cas, je vais appeler Sophie Bourrel maintenant pour continuer notre soirée. Merci. Nous rallions à vos soutes. Le vent peuplait vos hautes lysses à compter. Nous épelions du vent la harde de nos cris. Vous qui savez lire l'entour des mots où nous errons, désassemblés de nous qui vous crions nos sangs, et sur ce pont hélez la trace de nos pieds. Louons à l'écume tant qu'au lamentin, esprit des profonds et des limons, comment nous dessouchons l'ouvert et empiétons sur tout unique. Vous qui savez en nos ordures et nos sangs terrer les cris, où se fendent en nuit tant de lézardes prophétiques. Tout un goudron pousse alentour des glycérias. Quel, ce pays qui s'efforce par semences et salaisons, ce doux parler déraisonnable d'étoiles rousses entre roches d'eau et vers des profonds. Que navres-tu, noué de lin ou mousse, drue, les aimants des hauts et les purs diamants, et quel mot pour toi perse fait son sud. Nous humons ce pays qui tarit en nous, le pays. S'élonge d'un tel songe où pas une eau ne bruit, et long comme le vent tout ainsi l'entend, et ses cris roués de sucre en parabole d'un moulin de ce pays. Nous là, si pâmés que le petit jour, qui rions à plat bord, bout de ravine née d'une autre flottaison, nous épelons que nous velons au loin de vous, où navigue l'unique, notre mal profond. Les coutelas fondent au clair des ateliers, les manteaux au gris des crabiers dessolent nos soifs, le conte en arc cerne le déni. Des sables grésillent, ceux qui prennent rang dans la mer, ceux mêmes qui fuyaient nos yeux, là, nous sourient avec douceur. Nous sommes leurs gentils, nous mesurons dans la vague la trace de leurs orteils, nous les séchons sous les oliviers de mer. Tels qui patientent dans la fiente et encombrent nos songeries, remontent en sang de mer, mêlés aux rouilles des boulets. Nous fêlons le pays d'avant dans l'entrave du pays-ci. Nous l'amarrons à cette mangle qui feint mémoire. Remontons l'amour tari, découvrons l'homme, la femme, unis d'un cep de fer, aux anneaux forgés nets.
nous rions de ne savoir nouer la toumeau et l'épais maïs, quand la terre d'hier débrosse en nous rocs et prurites. Nos mots s'épuisent de paraître. Ils mêlent leur fond et les hauts de leur souffle. Un tanagra s'épure en accrement, tel qu'Olute devient lagon. Des actérites poussent les oubases. Nous comprenons. Les mots éclatent. Nous halons leur tourbillon que le cri nous frappe et nous respirons. L'espoir est que nos sables se resserrent en un gouvernement d'étoiles et de ronces. Nos archipels dévirent aussi sur leurs frais de sève. Naître au monde est d'une épuisante splendeur. Nous crions le cri quand une île s'annonce. Elle amarre humblement sa chair aux haies des anciens yuccas. Les coquillages sonores se frottent au crâne, aux os, aux boulets verdis au fond de l'Atlantique. Il y a dans ces abysses des cimetières de bateaux négriers, beaucoup de leurs marins, les rapacités, les frontières violées, les drapeaux relevés et tombés du monde occidental, et qui constellent l'épais tapis des filles et des fils d'Afrique dont on faisait commerce. Ceux-là sont hors des nomenclatures. Nul n'en connaît le nombre. Sans doute, au monde, avant et après ces traites, y eut-il combien d'autres gouffres ouverts sous toutes les latitudes et concernant combien de peuples? Mais ces Africains déportés ont défait les cloisonnements du monde. Ils ont ouvert, à coups d'éclaboussures sanglantes, les espaces des Amériques. Ils sont entrés alentour, dans les histoires croisées des Amériques du Sud, du Brésil et de la Caraïbe, dans la pensée des archipels qui aujourd'hui délassent les continents. Les continents sont impérieux et d'une seule vérité et se projettent en flèche. Les archipels sont fragiles, mais accordés aux multiples vérités,
du monde actuel. L'océan Atlantique, l'océan de la traite, en fut ainsi un continent obscur. La Caraïbe, où s'implantèrent les plantations à esclaves, en fut la traîne archipélique. L'ancêtre pâle, c'est l'océan. C'est une race qui lavait les continents avec son voile de souffrance. Il dit cette race qui est chant, rosée du chant, et le parfum sourd, et le bleu du chant, et sa bouche est le chant de toutes les bouches d'écume. Océan. Tu permets? Tu es complice, faiseur d'astres. Comment n'ouvres-tu pas tes ailes en poumons voraces? Et voyez, il ne reste que la somme du chant, et l'éternité de la voix, et l'enfance déjà de ceux qui en feront héritage. Car pour la souffrance, elle appartient à tous. Chacun en a. Entre les dents le sable vigoureux. L'océan est patience. Sa sagesse est livrée du temps. Les Noirs américains, les Antillais, les Noirs du Brésil sont venus d'Afrique tout à fait nus. C'est ce que j'appelle les immigrants nus, parce qu'ils ne sont pas venus avec leur Dieu, avec leur langage, avec leurs coutumes. Ils ne sont venus qu'avec la mémoire de tout cela. Et cela a donné une opération très intéressante. Parce que cette mémoire de l'Afrique que l'on a essayé d'arracher, on a essayé d'inculquer à ces peuples l'idée que tout ce qui était africain, nègre, était infériorisé et même démoniaque. Et cette tentative n'a pas réussi, parce que le souvenir, la trace, a été plus forte que les tentatives d'aliénation. Je dis toujours que les peuples les plus menacés sont toujours les plus exemplaires, parce que leur destin ou leur situation rend compte avec acuité de ce que risque de devenir l'humanité. Et il me semble que c'est là aussi une des données de la politique de la Caraïbe. La trace est à la route comme la révolte à l'injonction, la jubilation au garrot. Ces Africains traités dans les Amériques portèrent avec eux, au-delà des eaux immenses, la trace de leurs dieux, de leurs coutumes, de leur langue. Confrontés au désordre implacable du colon, ils eurent ce génie, noué aux souffrances qu'ils endurèrent, de féconder ces traces, créant, mieux que des synthèses, des résultantes qui surprennent. Les langues créoles sont des traces frayées dans la baille de la Caraïbe ou de l'océan Indien. La musique de jazz est une trace recomposée qui a couru le monde.
et toutes les musiques de cette Caraïbe et des Amériques. Quand ces déportés marronnèrent dans les bois, quittant la plantation, les traces qu'ils suivirent ne supposèrent pas l'abandon de soi, ni le désespoir, mais pas davantage l'orgueil ou l'enflure de l'être. Et elles ne pesèrent pas sur la terre nouvelle comme des stigmates irréparables. La pensée de la trace permet d'aller au loin des étranglements de système. Elle réfute par là tout comble de possession. Elle ouvre sur des temps diffractés que les humanités d'aujourd'hui multiplient entre elles par conflits et merveilles. Elle est l'errance violente de la pensée qu'on partage. Au loin, le pays sonnait. Dans l'éclaircie labourée entre les hauts plis d'arbres inconnaissables. Ce bruit, bronze battu, tombait en herbe. Nous étions deux, peuple de nuit et peuple de clairière. Pays d'avant, que nous ne savions pas être l'avant. Tout autant que l'errant ne connaît la rivière qui, là, le déchire d'une eau comme ronce. En ce cœur fut la gloire, les orées, le sable noir. En ce cœur, le silence, affre, délire, bête sourde. Là, le matin suinte dans la roche incendiaire. En ce cœur est le cœur des granites lourds. Un mot, la femme, délaissant sur ses mains le voile de sa robe, soudain quitte l'éclair de cette route, s'abandonne pour n'entendre la ville au bas des roches qui supplie. J'ai vu la mer froide qui roule, attend, s'apaise. Elle prend dans sa chair le vieux dictame, la chair jeune comme offrande, chose due ou sacrifice de l'automne. Plus calme en son immense recevoir et plus égale que ciel de novembre où se courtisent les vautours. La porte du milieu ferrée lorée. Pas un feuillage ne ventait au bleu d'où la reptation se retirait. Les murs friaient sous la main, l'ongle striait des rivières en crue. Alors, hop. Nous fréquentons les frontières, non pas comme signe et facteur de l'impossible, mais comme lieu du passage et de la transformation. Dans la relation, l'influence mutuelle des identités requiert pour aller et venir une autonomie réelle de chacune de ces identités. C'est pourquoi nous avons besoin des frontières.
non plus pour nous arrêter, mais pour exercer ce libre passage du même à l'autre, pour souligner la merveille de l'ici-là. Pour ce qui est des frontières légales entre les communautés, observons combien il est agréable de les quitter sans contrainte, sans mesure, de continuer comme naturellement, de l'atmosphère Maroc à l'atmosphère Algérie, et de se vivre France à se vivre Espagne, et de l'air qu'on respire en Savoie à l'air qu'on respire en Toscane. Et des déserts bleus du Pérou au désert ocre du Chili, vous vous sentez léger, d'une inouïe vêture et plein d'un appétit ancien pour ce qui va survenir. La frontière est cette invitation à goûter les différences et tout un plaisir de varier. Franchir la frontière est un privilège dont nul ne devait être privé, sous quelque raison que ce soit. Il n'y a de frontière que dans cette plénitude, enfin de l'outrepasser, et à travers elle, de partager à plein souffle nos différences. L'obligation d'avoir à forcer quelques frontières que ce pourra être, sous la poussée de la misère est aussi scandaleuse que les fondements de cette misère. Telle une voix naissant de terre ou de jasmin, tel un réséda ou un jasmin ou un gardénia, les champs brûlent leur voix rêche, brûlent leur temps. J'ai cru mon temps barré de roches, de rivières, tel un pont flambé avant, passé minuit. Nous avons sauté sur ces roches-là, nos déluges tels des eaux folles poussaient nos têtes et nos terres. Je t'ai nommé terre blessée, dont la fêlure n'est gouvernable, et t'es vêtue des mélopées dessouchées des recoins d'hier, pilant poussière et dévalant mes mots jusqu'aux enclos, et poussant aux lisières les gris taureaux muets. Je t'ai voué, peuple de vent, où tu chavires par silence, afin que terre tu me crées. Quand tu lèves dans ta couleur tous ces cratères à jamais enfeuillés, visibles dans l'avenir. Le poète choisit élite dans la masse du monde ce qu'il lui faut préserver, chanter, sauver, et qui s'accorde à son chant. Et le rythme est force rituelle, aussi bien que levier de conscience. L'étendue du poème n'est pas infinie. Il rencontre tout de suite les autres poèmes du monde, en un lieu évident et secret que tout poème donne à pressentir. Nous y devinons ou nous y reconnaissons les poèmes que nous ne lirons peut-être jamais, et nous y apprenons à fréquenter ce que nous découvrirons bientôt, ou ce que nous écrirons ou chanterons. Surgissant au travers des chemins qui nous menèrent ici, à cette croisée des langages où aussi les continents rencontrent enfin les archipels. À nouveau, nous esquissons nos passés, enfouis au sable plus que probable des grands déserts. Et de même, entourons-nous nos avenirs, creusés au frais des brousses et au fond des rivières. Ce sont là nos présents, et puis les lieux-dits, les moulins, les habitations, les hameaux, les villages, les bourgs, les faubourgs, les villes, les banlieues, autant de formes de nos pensées,
Les métropoles, les mégalopoles qui à leur tour s'enferment en banlieue, en bourg, en village et en lieu-dit, au long inlassable et invisible de ces générations de murs et façades qui cheminent, s'effondrent et se relèvent. Nous rêvons de paysages qui nous façonnent, boue et braise, marée et typhon, terre et feu et eau et air. Nous soulevons des mots infinis qui nous sont à charge. Les arbres qui nous poussent là penchent vers le couchant. Leur végétation nous couvre alors entièrement. Tout ça chavire et dévire et vire en dérive.
Aujourd'hui, il nous faut défendre le créole, mais pas d'un point de vue monolingue. Je n'accepterai pas de défendre le créole en disant c'est la langue et la seule langue que je dois parler. Parce que je recommencerai ainsi à la même opération que le colonisateur a faite sur moi. Quand il m'a dit c'est le français que tu dois parler et c'est cette langue-là seulement. Il me semble qu'aujourd'hui, dans le bassin Caraïbe, nous sommes en présence d'une civilisation multilingue, diversifiée, métissée, et dans laquelle l'utilisation des langues créoles, françaises, espagnoles, anglaises ou hollandaises, ou du papiamento, qui est le créole des territoires hollandais, doit être conjointe et être mise sur le même pied. Par conséquent, je ne serai pas créolophone de manière sectaire et monolingue. Je serai créolophone dans un contexte de contagion des langues. Je pense qu'un écrivain aujourd'hui écrit dans la langue qu'il utilise avec le désir et la nostalgie passionnée de toutes les autres langues possibles. J'écris en présence de toutes les langues du monde, dans la nostalgie poignante de leur devenir menacé. Nous les partageons sans les connaître. Nous les convions à la langue dont nous usons. La langue n'est plus le miroir d'aucun être. Les langues sont des paysages que la poussée du jour change en nous. Nous rêvons de paysages qui nous façonnent. Boue et terre, marée et typhon, terre et feu. Opposés à la standardisation, à la banalisation, à l'oppression linguistique, à la réduction aux sabirs universels, mais savoir déjà qu'on ne sauvera pas une langue en laissant périr les autres. Car avec toute langue qui disparaît, s'efface à jamais une part de l'imaginaire humain, une part de forêt, de savane et de trottoirs fous, le goût des plats en zinc, la saveur du manger, le prix de la faim. Un langage, c'est cela d'abord. La fréquentation insensée de l'organique, des spécifiques d'une langue, et en même temps, son ouverture sévère à la relation. Premièrement, la fée noire s'affaire. Infiniment le fils monte à bel air. Mettez au feu les châtaignes verdies. Le temps de manger brûleront vos larmes. Dernièrement, les fours à charbon sèchent. Infiniment vient la source de la mer. Mettez l'eau à chauffer sur l'air et les rêves. Le temps de chanter, vous aurez grandi. Je dévale les espaces et les temps. Les fleuves de Chine au silence étalent, qui s'étend en archipel et déborde sur les terres, engouffrant à chaque fois des dizaines de milliers d'hommes et de femmes et d'enfants dans leurs inondations rituelles. Je consulte les calendriers du ciel qui présidaient aux destinées de l'Empire, et les caches de brousse et la chaîne des ancêtres des pays africains.
les savanes énergiques sous leurs herbes terrées de feu, et les contes des griots, mêlés d'une sagesse qui s'élève en arbres ombrageants. Les délicats détails des mythologies de l'Inde, avec leurs marbres verts et leurs accouplements de gymnastes. Les temples pillés des sommets des Andes, et la parole détournée des vents des mots d'avant-colons. Les chroniques des 100 royaumes du temps féodal au Japon. Les proverbes en raccourci des pays malgaches et océaniens, de l'océan Indien et antillais. Les splendeurs du désert et de la rhétorique anté-islamique, et les drapures de leurs poétesses, mi-esclaves, mi-déesses. Le baroque, raide et toutes douces des langues créoles, les contes assurés des plats pays et des monts tourmentés islandais, et combien de florilèges déclamés dans combien d'îles, et les racines de pierre soulevant des dieux dont l'œil envahit partout. L'idée du monde n'est vivante que de s'autoriser des imaginaires du monde, où s'annonce que mon lieu, inlassablement conjoint à d'autres, et en quoi, sans bouger, à s'aventurer, et comment il m'emporte dans ce mouvement immobile. Ses cheveux sur la nuit sonnent. Ce sont des chaînes. Ses mains saignent. Ce sont mains de peuple tari. Son corps porte le poids du temps mêlé au sang. Elle a les yeux rêveurs des morts que l'on oublie. Les mouvements des filles déhalées dans l'incendie. Beauté, beauté, le monde est là, et c'est ton corps bleui. Je suis empreint de paysage. C'est la seule retraite que je trouve à fournir. Ceux qui rehaussent le ciel, ceux qui désignent la profondeur. Le temps est un paysage, est un autre à mesure que nous marchons. Nous entrons dans les temps, et là, nous vivons plus que nous ne désirons. Les femmes sont paysages, et si une femme change et s'en va, c'est que pour elle aussi, vous êtes un paysage. Et que pour elle, comme pour vous, les pays appellent. Dans ce lieu où nous vivons, on dit que c'est culturel. Un métissage d'hommes et de femmes, de temps tombants, d'horizons qui bougent. Ils sont pourtant beaucoup à ne pas comprendre cela. Je t'ai nommé beauté, te commettant ce lourd cri d'aile où tu passes. Avec les mots qu'entasse en mon brasier l'égal tourment, je t'ai nommé vertige. Tu m'élis dans la clarté de tes paroles sur la mer agonisante. Tu pris la vague dans tes doigts, lassant l'écume au ciel, faisant naufrage de ces mots qui te battaient au flanc. Je te nommais beauté, femme très douce l'âme, allée sur le couchant, tu fis dans l'œil couvrait ce rivage venir, l'embrun, où je connus l'antan de mort, l'azur où je te vis, drapé de plaies. Là, je connus le vêtement de plaie. Les ports,
négriers ou non, nous émeuvent. Et aussi les grottes et les cavernes et les cellules et les éloignements et les enfermements irréparables, les lieux que vous souffrez et les lieux que vous ignorez, les innombrables et les exceptionnels. Auschwitz est incommunicable. Gorée, Robben Island, le fort de Joux et la grotte de Ditchbaou, Saint-Pierre de Martinique et tous les volcans des Amériques. Rapa Nui, au centre de l'inconcevable. Matouba, en cendres. La plantation bardée de cannes. Carthage et le sel noir. Et le ventre de ses bateaux négriers. Les gabelles et le sel rouge, et Hiroshima et Nagasaki, la Smala d'Abdelkader et la grande muraille si longue à atteindre et à finir, et la cellule de Socrate et la bibliothèque de Tombouctou. La Nouvelle-Orléans et ses Katrina d'eau depuis toujours, les pesticides plombant les infinis des bananes, et le volcan d'Empédocle, les favelas qui s'entassent les unes les autres partout au monde. La traite au feu du Sahara et des déserts de l'Est. Et le garrot d'Atahualpa. Circé aux trous ténébreux d'oubli. Et Lisbonne, et San Francisco et ses tremblements, l'Atlantide, Bagdad, le Styx, et pour moi, l'agonie de la rivière lézarde. Mais vous aurez beau dire, vous n'irez jamais au bout de la piste. En quelque sorte, un port est une caverne avec ses fonds et sa goulée. Il n'y a aucun lieu si près ni si éloigné de vous qu'un port, si ce n'est un rocher ou une traînée de roches dans la mer, ou un goulag au bout d'un champ de neige, ou une mine d'or à ciel ouvert au Brésil. Il faut nous ressouvenir tous ensemble, et les mémoires se partagent comme un rideau. Les ports sont les frontières ouvertes de l'imaginaire.
Écrire, c'est dire littéralement. Les éclats de la parole sont les manifestes de tant de peuples qui, tout d'un coup, sont accourus chanter leur langue, avant que peut-être elles ne disparaissent, usées et effacées par les sabirs internationaux. L'aventure commence pour toutes ces langues de l'oralité, hier méprisées, hier dominées, car le divers du monde a besoin des langues du monde. L'éclat des littératures orales est ainsi venu non pas, certes, remplacer l'écrit, mais en changer l'ordre. Écrire, c'est vraiment dire, s'épandre au monde sans se disperser ni s'y diluer. Le poète par-delà la langue dont il use, mais mystérieusement dans la langue même, a même la langue, et dans sa marge est un bâtisseur de langage. Il ne mène pas le jeu de l'universel, qui ne serait pas manière d'établir relation. Il ne cesse de supposer, depuis le premier mot de son poème. Je te parle dans ta langue, et c'est dans mon langage que je t'entends. Toutes les cultures ont eu leur projection magico-mythique liée à une démarche rationnelle et technique. Toutes les cultures sont de folie et de sagesse, de prose et de poésie. Toutes les cultures sont de pulsions communautaires et de participation individuelle. Aucune langue n'est sans le concert des autres. Aucune culture, aucune civilisation n'atteint à plénitude sans relation aux autres. J'écris en toi la musique de toute branche grave ou bleue. Nous éclairons de nos mots l'eau qui tremble. Nous avons froid, de la même beauté. Le pays, brin à brin, a délassé cela qu'hier tu portais à charge sur ta rivière débordée. Ta main rameute ces rumeurs en nouveauté. Tu t'émerveilles de brûler plus que les vieux encens. Pas loin de Seine, sur l'air mélancolique de la place Fürstenberg et du marché de Bussy à Paris, les mages de détresse que sont les sans-abri, tombés de l'horizon, n'infligeaient aucun romantisme à leur dénuement, mais concevoir qu'ils manifestent le monde. On les désigne ici où ils tâchent de marauder avec quelque efficace. Partout, une hantise de légumes et de mangeailles, ce qu'histoire a débattu et jeté là, mais aussi la parole déroulée de leur errance. Ils détournent la raison suffisante de ces langages dont ils usent, et c'est par des contraires de l'ode ou de l'harmonie, des désodes. Ils comprennent d'instinct le chaos monde. Même quand ils affectent jusqu'à la parodie les mots de l'autre, leurs dialogues sont d'allégorie. Folle préciosité, science non sue, idiome baroque de ces grands chaos. Venus de partout, ils décentrent le connu, errants et offensés, ils enseignent. Quelle voix débatte là qui annonce toutes les langues qu'il se pourra. Pour celui qui demeure comme pour celui qui s'en va, il est alors un goût de terre dans la bouche qui raffermit la parole. Paris, ainsi, au cœur de notre temps, reçoit, déracine, brouille, puis éclaircit et rassure.
Je sais, soudain, son secret. Et c'est que Paris est une île qui capte de partout et diffracte aussitôt. Les grands chaos sont sur place. Ainsi les cafres, les bectres, les pelés, les cinabres, les marronis, astrides et saramacas, bonis, gens de gros mornes, austrasiens fous, les 7 hivernants d'Égée, les marrons des vieux nuages d'Australie. Nomades en banquise, évélant de toute Éthiopie, seuls silencieux, à vos genoux, des ans semblés. Les grands chaos en sont venus. Un qui engendre son silence en pluie de sable et décommence à Paracas, l'affre du Dieu qui 4 fois refit le monde. Il est habile à imiter, soutien, vertu de redondance. Dès qu'il s'agit d'opéra bouffe, il réclame femme qui chante et un homme qui lui répond. Et il invoque. Ah, je mange. Ah, je mange. Et il brille en la déesse des eaux, la Yemanja, née sur la mort, qui fit combat contre l'anaconda. La même peau peut habiller des imaginaires différents. Des imaginaires semblables peuvent s'accommoder de peaux, de langues et de dieux différents. La vraie diversité ne se trouve aujourd'hui que dans les imaginaires. La façon de se penser, de penser le monde, de se penser dans le monde, d'organiser ses principes d'existence et de choisir son sol natal. Les arts, les littératures,
Les musiques et les chants fraternisent par des voix d'imaginaire qui ne connaissent plus rien aux seules géographies nationales. Chacun rencontrera en relation ses lieux, ses langues, ses musiques, ses textes, son maître parfois, ses frères et ses cousins, un père et une mère, plein de compagnons d'errance, jumeaux en poétique et camarades en racines rhizomiques. Les possibles, cette fièvre des imaginaires dont il faut vivre le sens où l'insensé se trouve en relation. Il n'y a pas de beauté dans les mémoires solitaires, les fondamentalismes, les histoires nationales sans partage, les épurations ethniques, la négation de l'autre, les expulsions d'émigrés, la certitude close. Pas plus de beauté dans l'essence raciale ou identitaire. Pas plus de beauté dans l'essence raciale ou identitaire. Pas de beauté dans le capitalisme de production, dans les hystéries de la finance, les folies du marché et de l'hyperconsommation. Pas de beauté dans le capitalisme de production, dans les hystéries de la finance, les folies du marché et de l'hyperconsommation. Pas de peuple qui détienne la vérité entière. Il n'est pas de peuple qui détienne la vérité entière de la condition des humanités. Et il n'est pas de peuple qui soit unique. Tous les peuples sont uniques et aucun ne l'est totalement. Tous les peuples sont uniques et aucun ne l'est totalement. Il n'est pas de peuple qui détienne la vérité entière de la condition des humanités. Et il n'est pas de peuple qui soit unique. Tous les peuples sont uniques et aucun ne l'est totalement. Le fleuve et la rivière que voici sont en profond. Ils roulent et fouillent de laves enfouies en salive, à vif, depuis l'entraille du volcan au nord du pays de Martinique, jusqu'au sable du sud par les chemins enterrés de Mangle et de Coé. Descente connaissance, géographie souterraine qui donne force à l'étendue du monde. Ne pas craindre les profondeurs. On y voit passer les personnages d'un mythe sans fond. Ataïli, les Zénophies qui gardent secret. Le driver suit un nuage par trace et fond, soutenu du vent, sans désemparer. On dit qu'il est fou. Quand le voyageur se réveille d'un tel fleuve, la lave vient en sable aux plages sans marée. Émergence de la parole tout au sud de l'imaginaire. Elle déroule et oriente.
À Rapa Nui, il y a aussi le langage de la pierre qui parle, qui vous fait sursauter dans les soirs tombants, comme le mugissement d'un bateau qui s'écarte. Elle répète alors « Rien n'est vrai de vérité, tout est totalement vivant. Rien n'est vrai, tout est vivant. » Elle répète alors, rien n'est vrai de vérité, tout est totalement vivant. Rien n'est vrai, tout est vivant. Elle répète alors, rien n'est vrai de vérité, tout est totalement vivant. Rien n'est vrai, tout est vivant. Elle répète alors, rien n'est vrai de vérité. Tout est totalement vivant. Rien n'est vrai. Tout est vivant.